Barangay Anon, kapatad, kapuso at kapamilya. Isa sa metong tapos bayo, ipagpatuloy ng kayang serbisyo kasalukuyang SK Chairman at BP SK Vice President ning Florida Blanca. Puri na pangdagdagan ng kayong proyekto at programa. Suportan tayo po, Kagawad John Larry Malit 2023. Enina, barangay kung pakamalan, isasan metong tamo, oy nineng ke katamong kasangga. Kagawad John Larry Malit, ing tunay tang kailangan, ing tunay nga lalapitan. Kagawad John Malit ting kailangan. Tunay ang magserbisyo, mapanyaw piyang tao. Tara kang Kagawad John Larry Malit na. Barangay kung pakamalan, isasan metong tamo. Kagawad John Malit ting iboto. Kagawad John Malit, John Larry Malit, para kagawad ning baryo tamo. Kagawad John Malit, John Larry Malit, ikatamo ng pisasan metungan. Kagawad John Larry Malit, malapit ning ngalalan, samasan nyong pilinan. Kagawad John Malit ting kailangan. Tunay meng ayasahan, malagwayang lapitan, lalo na po karas keng gipitan. Barangay kung pakamalan, bisasan metong tamo, at tunay tang kasangga. Kagawad John Malit, bisasan metong taya, matwanak miyabe-yabe na. Kagawad John Malit, John Larry Malit, para kagawad ning baryo tamo. Kagawad John Malit, John Larry Malit, ikatamo ng pisasan metungan. Kagawad John Larry Malit, malapit ning ngalalan, samasan nyong pilinan. Kagawad John Malit ting kailangan. Tunay meng ayasahan, malagwayang lapitan, lalo na po karas keng gipitan. Barangay kung pakamalan, bisasan metong taya, at tunay tang kasangga. Kagawad John Malit, bisasan metong taya, matwanak miyabe-yabe na. Kagawad John Malit, John Larry Malit, para kagawad ning baryo tamo. Kagawad John Malit, John Larry Malit, ikatamo ng pisasan metungan. Kagawad John Larry Malit, barangay kung pakamalan, pisasan metong tamo, oy nineng ke katamong kasangga. Ing tunay tang kailangan, ing tunay nga lalapitan. Kagawad John Malit ting kailangan. Tunay ang magserbisyo, mapanyaw piyang tao. Tara kang Kagawad John Malit na. Barangay kung pakamalan, pisasan metong tamo. Kagawad John Malit ning iboto. Kagawad John Malit, John Larry Malit, para kagawad ning baryo tamo. Kagawad John Malit, John Larry Malit, ikatamo ng pisasan metungan. Kagawad John Malit, John Larry Malit, para kagawad ning baryo tamo. Kagawad John Malit, John Larry Malit, ikatamo ng pisasan metungan. Kang Kagawad, iboto John Malit. Kagawad John Larry Malit 2023. Enina.